Endaweni yoba ngoku uze nesi sisombululo sizawuvele sithi hayi yabona ngoku hayi amakhongo ayagoduka. Yabona uyala nto kuthiwa kuphumile ndwale ndiphumile kuloo nto leyo usoko ndibe nditatazela ndisenza ingxolo ehlathini. Yiyo umane ndisithi nantsi inyamakazi ke ngoku ndiphethe into ongenyaniso ndisithi. Bonini ngamane ndikhululeka kodwa uJola usabambekile bendithi makawela emagqirheni. Nazo-ke awekho amagqirha angekho mahle. Efonini akho nto yakhe yafika emzini ingenabali nalapha ke kweli khasi kucacile uba ifikile into inalo ibali. Yaboneni ibali lokufika kwale nto alikhange lifike nje akho nto ivele ifika bengekhange ndibe nabali. Ngoku uzawufuna ndiqale ndithi chosi ngantsomi ndize nalo ke ngokuba le nto ifika njani ifika izowuthini. Zikhona ke zonke izizathu zoba ize ibe kanti lapha. Yabona ziqenqelekile iintsuku isematheni le nto kade kwafikelele kubeni uba iyeza qha ukuza kwayo uza kwanxele. Yaboneni mandikhambe ndisithi kuphele iintsuku sithetha ngale nto isematheni kwade kwafikelele kubeni uba hayi iyeza. Ngoku eleke xa kuthiwa iyeza kufumanisa uba uhleli umane ujonga umane usabela uba ayikathunyelwa hayi ithunyelwe. Xa seyithunyelwe hayi bendizile akhange ndikwazi ukudibana nawe akhange kubekho kodwa akhange kukhale nomnxeba uqale ke ngokuqhawukelwe wonke umntu wakwayifumana into yobana ngaba kuthe xa kuthiwa into yakho izawufika athi umntu hayi bendizile uthi oko bendizincamile izinto zam ndahlala ndilinde le nto uba mayide ifike. Xa ndilindele into kandingomntu wonyusa umoya wam bephezulu uba izawutshotsha entla kodwa foni ayapha ukujikwa nda yade yafika ke ngelingeni xa ifika ke ngoku ifika uqonda uba mhlawumbi ngelinye ixesha uyuthi xa ulindele into uqonda hayi ayizanga azafika noko isemgangathweni ongezantsi nditsho entla le into. Efonini nganye yona kodwa izowusombulula iingxaki zimbini kodwa ke ezo ngxaki zimbini budala sizibona kweli khasi kunzima. Ifoni likhona udumo olutshoyo lithi yintoni unobangela kutheni ke zesibe kule ndawo kube kanti kukho into enjena ezawufika. Zimbini izinto ezozisombulula le nto ekudala sibona into yobana mazinzima. Ukuba kuthiwa ndikhombe into kuyazinza kuba nzima. Okwesibini uba ndalathile ugqibela ngelaa xesha kusithi emveni koko uyibona awuyazi uba kwenzeka ntoni uthi andisathethi ngathemba ngokuba ndinethemba endithembele entweni ethile kuzawutshintsha foni ndiyayaba umoya uphezulu qhango. Fonini kuba khona ke ngokutshintshwa emoyeni ngoba ngoku uyayazi into yoba izinto ziya kweli cala ufuna ziye kulo. Noko xa ugqibelisa kusathana uyiqonda unemdala kodwa usathana funeka ungahleli nje unalo ilunda elikhulayo funeka kodwa umane umkhumbuza ungamlibali ngoba ubekho wanelunda wamlibala wakukho ezantsi usalibele ukuba nomoya ophezulu. Kanti funeka uvume nje uba ndimdala okwangoku ngoba ngoku ndiyacinga uba isombululekile laa nto bendinayo ingxaki. Uye uqonde ngoku hayi mayiye iyosebenza nyhani ke ngokwenyanisweni phaa emmangweni sibomba kuyenzeka. Kulula ukuthenga into uthi hayi nantsi iyasebenza kanti xa isemmangweni ndizayibona cha kodwa hayi ndiyanqophisa mani ubone umqondisi. Uyala ndithi uyiphiwe into njengendokomnquma yiyo le fondini ngathi kukhiwe nje into ngapha ehlathini ndayinika. Afonini mna ndizukudolopha ndithi hayi ndiyikhuphile imali yayo ndiyiphiwe kwendokomnquma fondini ngaba bantu ke yenzeka le nto bendinqwena uba mayenzeke ndathi hayi nantsi into endisokolisayo. Idinga langomvulo lisokoliswa yinto bafuneka kuzinze lisokoliswa yinto emveni koba kutsho isithonga hayi yonke into iyalahleka. Hayi xa uthathe le nto ubomi ayizukusebenzela hayi ndiyithathile ke kungona ndisithi mayihambe emmangweni ndiyibombe izawusebenza. Ayikho kwenye indlela ngoku ekhawulezileyo kukuyodubula amaphepha siboma xa kuduyulwa amaphepha kwenza njani kodwa ke ilali iyabulela mani kwabafu banenzele inyaniso ke ngaba bazawulandela emveni. Afonina ndiyithathe kancinci into abayenzileyo abafu benze inyaniso ngaphezu koko bandisombulule yona ngxaki yothi xa ndithutha ukwenza yodubula okanye ndizawudubula amaphepha ndiye ndiqhakazele ngolu hlobo ndibophelele ndiyeke ndizazi ke ngona xa ndifika phaa ndifika ndibeke into zam ndizama ulungiselela lowo udubula ndizama uzinza ngayona nto nayo ukuzinza kuza nemithwalo emininzi fumanisa uba unentloko ebuhlungu xa ufune uhambile ufune uphume ungena. Fondini intloko ebuhlungu iyaqala ngoba ndithi xa ndizawulungiselela uyodubula amaphepha fumanisa uba funeka ndiqale ndiqhakazele ndiqokeleze zonke into zam ndizilayishe kuba ndifuna into ezawuzola ndizama ukhomba ngayo isebenza. Ngayiyeke leyo kodwa kukho into ebikhe yandibhida uba kutheni ixhensa kangaka xa ndihamba. Nangoku le nqwelo ibikhe yandibonisa into yoba ikho nto eyenzayo xa isiya ku-8 ufumanisa uba ikhona apha ngemva into enganqenisiyo mani kwenzeka ntoni mani ikheni ingathi iyaxhensa. Ngoku ndiyibona ngokusasa uba mani kanene ndandiyithobe ngoku sasizingela incinipho ndizawufuna ndiyinyuse. Ndanga ndiyafuna ukuthi uba ndiwufumene umhlola ngoba ndiyayityhala ngoku hayi akho ndiyenzayo ixhensi ibingawo nyhani bendinalo ixaba eyikona ingxaki ekhoyo mani uthi uhamba nje mani ingazinzi kodwa ke ndiyarhana uba eleke ndifumane imihlola ingathi namhlanje
umhlolo engandi kuwo ndizawunyuka nengalo uba ndiwucanile mani. Bantana amathuba avelayo ngoba ke kudubeleni imozulu le ndiyabona uba ingathi ngandikhapha iyofika nyhani ingafuni ujika kude kube kanti ndiyafika. Apha ndizowuthatha nje ithuba endingalaziyo ngoba ke kungoku ndiyabona uba ukho umkhumezelo okhoyo kodwa bendinethemba loba bebesithi xa bethetha usele ngapha eBhayi. Wawuthi ke uba usele eBhayi loo mkhumezelo lowo ndiyazi uba ndizoba nangxaki ngapha kodwa ngondithi eleke ndisondele ndiye ndibona uba uhamba nam kodwa ithemba leyo. Afona abantu bacace uba batshotshe entle babethetha ngemozulu ngoba ndithi xa ndifika abantu fumanisa uba iyashiyeka apha emangweni ngemva. Efonini mteka nyhani abantu bayayala into bayithetha ngayo ngemozulu ngoba ubuqaphela apha ayikho kakhulu lento yomkhumezelo lelo nelo iqabaza kodwa ke eyona ngxaki endinayo enkulu abafoni kukuzinza kwentonga xa ndiyibekile ndikhomba kungahange kube kanti ndiyaxhakazela ngoba hle nje ndiyaxhakazela. Ewe zona iingxaki zikhona kodwa hayi azinakhwezi egameni lazo ngoba ndimdala unoSathane. Ngawunamhlanje Efonini ingxaki zikhona kodwa hayi azidibenanga nam zidibana namagoduka ziwafumene amaduma futhi kodwa into eyenzekayo apha amanzi asadame ngolahlo bayedame ngalo elinye ngomane kuneta ndiyana basesiginqeni le ndawo igcina amanzi ngoku kukwicala ongakwazi uya kulo ndibe ndisithi mna akho ngxaki akho ndizandihlalisa phantsi ngoba namhlanje nditshintshe yonke into ngam akho nto izawube isenzisa into endizokolisayo uba funeka de ndiye kweyiphi ndizawusebenza neliphi icala. incedile into yoba ndingadingi ube ndihleli phantsi namhlanje ngoba ngoku isisombululo sam sitshotshe entla. Efonini ndiyavuya into yobana ngabe isisombululo ndinaso ngoba uba bekuthiwa ndinaso bekuzafuneka ngoku ndithuthe ndihle ndinyuka ndithutha kanti ngonza uphatha izinto ezintathu ndihambe ndiyozibeka ndiphathe into ezimbini ndizozibeka andidingi nanto yohlala. Fana ndiyaphisa nokuphisa ngazo izinto ngoba ngondahlukene naloo nto leyo mna ilula into yam ndila ngophatha nje umthwalo omnye ndibophe ndiye. Leyo umane ndisithi nantsi inyamakazi ke ngoku ndiphethe into ongenyaniso ndisithi ufumanisa uba le ntambi iyakwazi uphithana uzama uyinyusa le nto ayinyuki endaweni yoba ngoku uze nesi sisombululo sizawuvele sithi hayi yabona ngoku hayi amakhwenkwe ayagoduka ngoku ngoba ngoku uvele uthi ubeke intonga ujika kwakho akho nto inzima ujika kwakho le nto ihamba olu hlobo uyibeka kwakho le ndawo uyibeka kuyo uyatsala akuthiwa uthi nalapha xa uyisonga ugqibile intoni enzima. Kodwa ngokuqinisekileyo wona mbuzo okhoyo uba ikhaphukhaphu nayi nalapha emanzini iyakwazi umelana nento obuyixhathisa emanzi. Ikhaphukhaphu yona iyahamba yazingena make siyibone ukuba yenzeka njani. Hayi makube ndilahle isidala ke kudala sikhona foni hayi yasolisa le nto. Efonini andini ndilahle imbongophoyana kodwa ezaa nto ngazinemitya ukhuthi usehlathini ufumanisa uba fonini uyaphithaphithanisela nantsi ihango phambi kwakho uyaphithanisela ide kuva ukhaxazela ngoba ufuneka uyitsale le nto uphinde uzame uyitsala itsale kungayaba yenzani na uthi uzoyitsala inyuke kakhulu funeka uphinde uyithobe emkele inyamakazi. Eyona nto endiqomba ndiyaxola ke ngoku inyamakazi izawubonakala sitsho isithonga de siyofika. Kona umahluko okhoyo mani ngamandla kangayinto yoba ndiyafuna nje uqinisekisa ngeziya izinto zizinze zinzi kodwa hayi mani inzima kakhulu into abantu. Akunani wena iyiphendule le nto bendiyibuza kule ndawo kodwa funeka iye emangweni ucace kakuhle. Ikhona ke into ekufuneka sihlabe siyikhangela uba kaloku zonke ezi zinto zivavanywa endaweni ezingafaniyo nezi ikhasi elilalakhiwe kuyo. Fana ikhasi lakhiwe emangweni ebunzimeni ngamahlande enyuka kuyenyuka kuyakhaswa kuyaguqwa kuyahanjwa umgama mde nayo isezawuya kuloo migama kodwa ngonje biqalile nje ihambe emanzini kule ndawo imanzi ndiyaqala ndiyaqonda uba yenzeka into efunekayo le nto izokwenza le nto bendiyifuna ngayo. Yivona eyona nto endixolisayo yiyo le ixhuma kancinci gqithi kwinto ngenyanini. Nangoku usandawubona beke watsala ewe mhlawumbi laa mzuzu ugqiba ukhatya nguZenande kodwa kukhe kuthi kodwa kuphinde kuthi qwenge ngoku kungathiwa ukuthi beke kwatsho isithonga hayi ncama uphinde ubone nto. Vona nxa ndisephula ke banazo zonke izinto zisukela namaxabiso nasezantsi kodwa zonke mani zomelele kodwa ngoma ndelula umzimba. Nini namhlanje zezomina ezo zoba makhe ndelula umzimba beke ndahlala mgqithi ndiyahange ndiyehlathi kuthi gqibeni kwa uyozingela iqonde ubumzimba mubophene ndizawuthi ndihambe ehlathini fumanisa uba kunzima funeka ndini ndisiye ehlathini benzazi uba ndisemandleni. Fonini yabona ubuyisela umzimba kwelaa zinga ubukhulu ayondlwane yethu uba ungavele uyithathe nje nanini na yenzeke ngoba ngoku le nto ndikuxela ngayo ibuthi uyizama uyixela enye ibali uyikuxelelayo. Ndizokubalisela bali bengathi ndizawuthi hayi kunzima kulula foni le nto ikuxelele enye ibali nawe uzama uyixelele enye ibali ngoba ke umthwalo endiwuqweyeyo ngufoni ndake ndabuya kule nto ndinxaniwe into endiyenza mandiphatha amanzi kodwa ke noko umonde awufani nelaa hlobo yasehlathini uba ngokufuneka unyamezele uba ukhangele into awukhangele ndiyahamba qha. Kodwa ke yona nto inzima yile ubuncama imali emmangweni osedolophini kanti ummango oselalini awunamsebenzi suka ungehla apha emva kwezindlu yomapha ufuna umakho. Into endibhidayo leyo qha uba elalini yam imimango enje ndihamba nje mahala akho nento ethini kukwehla apha emva kwezindlu yokuqabela le ndawo ufuna uqabela kuyo ngaphezu kwale migama
kodwa ke edolophini akunzima uyakhweza. Ubona ento singazidelela kuba ke sidla ngohamba simane sithi hayi sikhangela inkomo sikhayela ntoni ezilane kodwa fo ihlobo enyuka ngalo uhamba ngesifuba ma. Ndanga le indawo inzima kakhulu umango uyenyuka ukekele endikhuna ukhula idyasi beke ndaqabela apha kuvela kodwa kuyafana. Makubeke imvula enqandele yona inqandelanga mna ngoba beningazujika mna fo niyavele yalam le mvula ndize namanzi ezamanzi ngasendle. Ngehlobo ivakala ngalo lento bisafuneka kodwa ngondibhidwa imvula uba ke ithi yawunethe emva kwemini mosimatshona futhi ngoku indixakile uba yiyona. Andithi imvula ndiyabawela uzalana nayo kodwa fo into enayo nam hayi ndiyabona ingathi khona apho samoshana khona. Yabona into nemozulu phakathi nam hayi ingathi asiboni kakuhle ngoba ngoku iyandikhupha emangweni eli hlobo kunetha ngalo kodwa akho nto izawuhamba hlamba bendiwaphethe emqolo nako ngoku isiza nawo ngaphezulu. Fo ingangathi yintsomi njeba ndibona nje le mvula ingathi sibambelene intokazini iyatala fo ndithe xa ndivula ndihlala yeye. Bonini ungathi le kuhamba oyile kunyathela udibanise uba ufumanise uba kuzawunetha ude ube manzi nempahla engaphantsi mawusubuyele enqwelweni xa uvula inqwelo uhlala imvula iyayeka uzayithini ke ngoku le nto funeka siphinde sibuyele ngosikhaba umntu. Fonini yeke leyo basixhwithana de uphuma ilanga kodwa umgama wona ayawuvelana abe ndiqomba uba iphindile andiyathutha ndiyahamba. Ndicuncembe ntona yeva ngokuba kwinto emane ndikhwaza inqwelo zihamba phezu kwamamba kodwa ndiyanqumla ndiyaya kuba iyavakala ayivelanga uphopho wazo. Fonini atyhileka amazulu akho nelalifu belithinzile kodwa eyona ngxaki ngumgama. Ezo sibhakabhaka sithe qwenge ngoku yonke into ithe qwenge ntona ndiqoma rha hayi lo umgama ukhoyo apha 16 kilometers. Ewe ndingawuzama ndiwugqibe kodwa hayi namhlanje ngoba kusekho izinto ezisanodityaniswa ngaphaya nezinto zabantu esekuthiwe foni ndithumele into yam kum ngoku ndiyaqomba ufuna ndikhawulezele ezo zinto ngaphandle kwaleyo ndidibanisa idinga lam ngolwesine ndibomba liyaphuma ngoku andinawukwazi uyileka ndizayithatha nje isigaba. Zikhona into ezidla ngothethwa njengembabalazo lwantunga kucacile uba lulo kodwa eyona ngxaki leyo uba fonini umgama ongakani ezingxakini nazo. Into inye esengqondweni yam imibuzo mibini phofu kodwa uba thetha uba ndingayenza le nto ndiyigqibe yonke ndiphinde ndibuye ndizenze zonke izinto zindifunayo ndibe ndisithi ndazibophela nam uba ndizawuzenza. Ikhona ezawusilela beke ndafuna uyenza le ndayigqiba andayenza le yesibini ngoma ndenza isigaba sale ndenze leyana ke ndifuna uyenza iphelele kunoba kuthiwa ndenzanga nanye bendisenza amarhoqolo le. Efoni banzawufuna ufuthanisela umgama omde kodwa idinga lona lilapha liyafuneka ngoba umgama uyawuhlala ngomgama ndingawufuthanisela nanini. Bonini inye into idinga lona lidinga alikwazi ujika ngosuku lwalo into engenazijike yile ubumgama kuzawuhlala ungaka xa uhleli ungaka ke akho sidingo soba ndisokolise ngahamba ndithathe le ndawo ndibona uba iyavakala engavakaliyo ndiyiye. Ake ngoku ukuhamba endaweni ongaqinisekanga uba yintoni kanye kanye ekhoyo ukudibana nobulongwe endaweni ongahanga uba kukho ngoma ikhona. Uba kuthiwa yinyathi le ikhona ingxaki ezaba khona ngoba ke noko kuyafana uba ingathi kuyalondoloza iinyamakazi abandiyazi kodwa uba yinyathi ikhona ingxaki. Ngefoni benza kwephula kule ndawo nto nayo ke ndiyaqonda uba kuba kwelo cala lakho manje ukufake ebuchotsheni bam kwenzeka nto. Ifoni into endiyiqondayo nokungeyiyo le ntsimbi yokuqala ngoku ngapha kodwa kwelo cala lakho intsimbi yokuqala ulehleli ulindele idinga uyazazi into yobana ngaba ngale ntsimbi yokuqala unawubhozo lidinga futhi awuzuyivula kuba uyivule emnxeba uzayivula kumabonakude ngeba ndiyaphela apha qha nento ethi udla ngofuna uhlala mosuzazi uba ufuna uhlalela indawana ende manje ukuthathe ke ngondiyokuse ngaphakathi ebuchotsheni bam bekusenzeka ntoni. Efoni kunto ezingasengelwa phantsi ekuthiwa sisikhalo isikhalo noko xa sikweli khazi makende simamele ndibone. Ndiyazi ke noko uzawuba nawo umgama wento eza kwenela uba ude ufikele kule ndawo ndisivile isikhalazo ke sikhalwayo kweli khazi ayonto ndiyisengela phantsi tu. Efoni kaloku into endikhupha apha endlini de ndibuye kanti ndiyohamba bendihlele ekhaya iiveki ezingaphi ndahlala iintsuku ndingenzi into yeke uba bendisebenza. Into yokuqala namhlanje endifikeleyo manditsho phambi koba ndiphume into endikhuphayo into yobana ngaba ndiyacinga uba zingaphi iintsuku ndihleli nje umzimba uzawuthi uqhela uhlala uyabona ka uqhela uhlala kuzawuba nzima uva edlathini ugxoyuze nandi ngoku into endiyifunayo ndifuna umzimba mhleli nje uqhelile eyona nto ilula ke kungekho nto idibanisa nanto ilula uba ke kweli khasi okubona ngamahlande enyuka futhi ndilwa nosatani siyadijisana kodwa ke eyona nto ilula kuyothenga amanzi ndiwathenge ndizazi uba nezinto ke ndizazidinga kwakule ndlela ndingazithatha ndibe nazo ndihambe. Fonini ukhona lani uba kuthiwa into ingene engathi lisela hayi lena kangicele nokucela ivele yetshwaqa. Kodwa ke ngoku kukho into engakhange inkqonkqoze nangakhange icele uba izawuba lundwende kule ndlela yam. Indlela yam iyowulungisa ingxaki endinayo endiqonda uba iza ndichwechwela ubeke ndathi ndiyozingela ndiza koyisakala ngoba zininzi ezi ntsuku ndisekhaya ndingenzi into enyusa umzimba mawude ube kwelaa zinga lesikhalo lowuzingela. Ithi ke ngoku ndithi xa ndiqala ukwenza le nto noko ndisandawujikela ummango kancinci nje xa uqala ngathi kuyaphefumleka nantsi into ingena ke ngoku ingelilo nendwendwe ingena ezinyanzeleleke ndithathe inyaka kuba amanzi ndabona uba yeyi ha-a
manibuye umva. Ingenaphi ingxamile ngathi nomsindo kanti ufuna indawo usithela ngoyaphinda iyathi cwaka ndibomba ikhona. Uzandibetha emzimbeni. Ndiyahlala ke ngoku xa ndiqala uzinza. Ndithi ndingekavumi necanga ndibe ndibomba le mbula iyayiloza ngoku ndiye ndihlala nje ndabe sendiyibomba ayikhwezile ibilife belizikhwezela. Kodwa kunoba lithwe esikhumbeni lonke hayi uxolo maliselimane ligqitha ndisihleli. Ndiphinde ndithathise kuba kunyanzelekile bendizowenzani kanti bendingazange uhlala bendizokwenza into ebekufama ndiyayenza. Uba kuthethwa ngenyamaza ekwazi ucinga udyakalashe unazo ifanze nayo neyiphinda hleli nje iyabethelwa soze ke kuthiwa ayicinganga. Fonini udyakalashe nomvundla unawufana ziyeka nje uba zingatyi into efanayo zombini. Into eyenzekayo udyakalashe ubhadle lunengqondo uyayibona into mangayenzi uyayibona into mangayenzi kangayinto ibhoko buyaqhwalela akayiqalisi ufuna liphileyo uyayiqomba ikhona ingxaki. Isizathu ke ngosiphinda sibuyela kule ndawo. Efonini sithetha kule ndawo sonke ngenxa yedinga imigama izawuhlala ikhona. Ndinedinga ekufuneka ndilidibanisile ndinemgama ongange-16 kilometers. Ndikhetha ntoni ke ngokwezinto zimbini? Umgama wona awujiki uhleli uphaa usephaa nangoku kodwa idinga lona lela ngomvulo lo umvulo belikhona lo mvulo ogqithileyo ndingayeka idinga la ngomvulo ke ngoku ndihoyane nomgama endizawugqiba mandithathe isigaba phakathi ndizazi ke ngoku into yobana ngaba ndenza into izawubonakala into andikwazanga ucinga apha. Umgama uzawuhlela uphaa ndisenophinda ndiye ngezinye iintsuku ezimbini ndiwugqibe kodwa namhlanje andikwazi uwugqiba. Ubonga kuzo zonke izinto esezenzekile yabona ndisandawufika ndiyarhana uba hayi ndiyasondela mane ekana nayo livele imithi. Xa ndidlula kuleyo ndisiza kule nto isandawufika uyabona apha kule nto isandawufika yinduku omnquma foni kodwa nje bisandawufika ndiyabona uba ithemba likhona. Into nayo ke ayikalichithi iyeza kusafuneka isiwe ke ngoku emmangweni izokwenza le nto ifuneka yamkeleke ngokusesikweni kodwa kuzo zonke ezo zinto ithe ifika nje yabitshotsha entla kweento ezimbini ukuzinza nokuphinda kodwa wawutsala kuhlale kunje hayi le nto ibifuneka. Hayi ndangabe ndilala ngeengubo ezineencukudu ngoku ayipheli nto leyo nta. Efonini laa nto kuthiwa uphume endwaleni ndiphumile kuzo ngoku eyoba ndibe ndiphethene neentambo endizawumane ndizithi kube khona into engxolayo ngoba ziyangxola kwazona ngokuziphela uba imane into ikroxo ngathi uphethe itoti ngunototi apha ehlathini. Ngoku ndiphethe into eqine nkqi andithengisi nto ndithenge ngento endiyibonileyo ndiyenzile ndiyafumanisa uba yiwayi inzima kakhulu ndide ndibeka nje ndaboma Thixo wonakele ezulwini kuwe ba ukufa kufiki. Kodwa ke noba sekutheni nako siko lanqitha ekhaya ungandishunqula umne uba kho into yakhe yathethwa kweli khasa yenzeka. Namhlanje kungoLwesihlanu eli lidinga langoLwesihlanu zonke izinto sendikubalele zona zenzekile nangoku akho nto ndikhe ndacima ndikhe ndayithetha ayenzeka ndithenga misebenzi ndithenga ntoni yenzeka nemigama ineentsuku zazo ezawuhoya ngazo yona yodwa kungekho nto ingapha kwayo fumanisa bakho dinga akho ntoni ekusafuneka ndilidibanisile kodwa kwangoku ndidibanise idinga. Hayi qiniseka ithuba lona liyezela uba yonke into efikileyo ngoku mayihambe iyokutshotsha emmangweni siyibone kakuhle phaa. Ngoku ke ithi loo nto leyo zonke ezi zinto ngoku zikhoyo funeka zibe kanti ziyalifumana ithuba lokuhamba liyokutshotsha apha emmangweni khe kubonakala uba ziyenzeka napha emmangweni ngoba ehlathini ungeza nayo nantoni yamalini kodwa ehlathini wawuhleli nje ugqibele ihlathi xa kufuneka ugqibele lona ikubonise lani uba hayi inyamakazi ayinamsebenzi noba uthenge ntoni ngamalini unikwe ntoni induku omnquma yantoni yonke into ke funeka ihambe iyokwenziwa. Efoni ziliqela izinto ezifunwayo kodwa ke make ndithumele into zabantu ebantwini sibomba kuzawuthini. Kungoku baninzi abantu abathe thumela into ethile thumela umnqwazi thumela into ethile manje ndizithumele ke ngoku into zabantu kucace bomsebenzi uyanda ngokuba kuzawufuneka iintsuku zonke zibe kanti zehlulelwe izinto ezithile ndiyazi ke ngoba namhlanje ndizezi zinto lapho ke ngoku zizawumane zisiza kodwa zizawuhleli nje ziyeza nalaa nto obana ngaba ndimane ndisitsho uba kule veki into zenu zihamba ngolu hlobo ungase kuthi cwaka kufumanisa uba oko wawukhupha imali nkukuya akho nto ithethwayo mhlawumbi iveki yesibini awukava nto funeka bekanti noko kwenye iveki elandelayo into zakho zihamba ngolu hlobo ngoku uyazi ke ngokuba kuleni iveki ziyaphuma. Afoni siyacela singamadelela sicele bantu baninzi sicela nje umntu abeme. Fonini xa sikule ndawo kuloo ndawo uyibukele kuyo ngolo hlobo uyibukele ngalo wena ngolu hlobo loba mhlawumbi uyibukele ngomnxeba uyibukele kumabonakude ngolo hlobo uyibukele ngalo mani le nto into endifuna nje uyicela kodwa ke ilali iyabulela singamadoda elali thina kwelethu icala into yobana ngaba nokuba uthi ngeliphi ixesha kodwa unawuphoswa lidinga ayonto incincileyo uba uncama uzibophelele kuthi abantu bengakholwa ukhona. Sicela imasi sithi khaka uthumele umntu abemnye bangabibaninzi abemnye. Nazi into esizayicela manje singamadoda elali asithi thumelela abantu abalishumi asithi thumelela abantu abahlanu asithi sithumela nje umuntu omnye ngomuntu omnye bazawuphindaphindana fumanisa uba bathathu omnye uthetha ngayo nakomnye fumanisa uba ifika phambi konto bengahanga yazi into yoba likhona idinga elinje. Ngoku kuhle kakhulu nyhani uba ngoku siyanyakathisa siwenza kabini phakathi evekini
siyaya apho siyakhona noba ubukele undawo ke ngoku naso qha isicelo sethu thina singamadodelane. Ngeli hlobo ndizimisele ngalo nam kwelam icala nawe ndiyaqonda uba uyafuna siyofika kule ndawo sinofika. Indawo esinoyofika kuyo nelidinga singayofika qha into yobana ngafuneka be kanti abanye abantu bayakholwa siyeke abantu abangakholwayo. Zininzi ke izinto ezenzekayo nangapha elalini, andiyazi into eyenziwa ngubhele phaa endlini, andikafuni uyingena ndabe ndiyibone xa ndifike ekhaya uba yenzeke njani. Lo mntu mna bendimthethelela ngomvulo ujibilekile ngoku wenza ezinye izinto endiqonda uba azikholisi ke, ngoba ke noko xa ungumntu okhoyo mos uliliso bekungafanelanga uba into ehambayo noma yintoni ehambayo ngokuqala umntu ohlaba umkhosi uba efowunini nazi into ihamba, kodwa ngoku kuphinde kube kanti nawe unyumba-nyumbeka kule nto yoba makuhanjiswe le nto. Sendingayazi ke ngokuba sifuna ntoni kanye singabantu andiyazi, kodwa ke mandingabe ndinabisa, sizawubona, masibone xa sesingenile kuyo uba izawunceka njani, siyibone xa sesipha ekhaya ndingabikho sekhaya. Fondi nakunani mani ezinye izinto yaba ndizawugqibelisa, kodwa le nto uba inayo into eyivusayo kuwe khawenze.